Abang pagi-pagi udah galak banget nih, Bang. Sebelumnya maafin saya, Bang, kalau sekiranya kedatangan Bang Yopi, atas saya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, orang tua umpama keramat, kalau ngomong jangan sakitin hati. Ayo datang sama Bang Yopi, sama orang tua, sama rombongan dengan segala hormat. Mohon abang terima dengan senang hati. Waduh, jadi Bang Yopi sama orang tuanya udah niat datang kemari. Udah dari kemarin, Bang. Bang Yopi. Diem aja. Bang Yopi, kalau ente makan buah kenari jangan ditelan biji-bijinya. Kalau emang Bang Yopi sama orang tuanya sama rombongan udah niat datang kemari nih. Jawara-jawara Boela pengen tahu apa hajatnya. Oh, jadi abang belum tahu kedatangan Bang Yopi datang kemari. Kagak tahu. Bang Yopi mau nyari kontrakan di sini. Lah, orang udah datang gini belum nyari kontrakan. Bang, gimana mau ditelan biji-bijinya kalau kulitnya aja datang? Ini lantaran Pobela, Bang, kalau kata Bang Yopi ini urusan perawan maju terus pantang mundur. Bang Yopi, kagak salah ente ke pasar Jumat beli lemari, tapi sayang kagak ada kuncinya. Eh, kagak salah Bang Yopi datang kemari, tapi sayang nih, Pobela udah yang punya. Pobela udah ada yang punya. Udah punya. Siapa, Bang, yang punya? Ini. Waduh, galak amat Bang yang punya. Bang Yopi, Pobela katanya udah ada yang punya. Kita bilangin yang nih. Bilangin. Bang, kalau emang di lemari kagak ada kuncinya, buru-buru Bang Yopi cariin. Oh, Kalau emang tuh Bobela udah ada yang punya, Bang Yopi kagak ngerti, pengen tetep jadiin. Oh, dijadiin. Tetep, Bang. Masalah jadiin tapi Bang, Pobela cuma bisa bilang, ikan betutu makin ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Eh, Pobela punya perang itu gak bakalan bikin Bang Yopi masuk sebelum dia penuhi dulu persyaratannya. Oh, kalau mau masuk ada syaratnya, Bang. Ada syaratnya. Bang, jangan kata palang pintu, palang kereta Bang Yopi gigitin. Kalau emang ada syaratnya begitu, sampai di mana Bang Yopi bakal turutin. Oh, lu jadi motor syaratnya? Apa, Bang, syaratnya? Eh, lain dulu, lain sekarang, cari orang mengut mantu pasang kumis terang-terang. Nih, jawara-jawara Pobela tadi itu satu persatu matu ter. Ayam. Bang, Bang, eh, ditusuk berarti dan tahu ngurus jalannya. Udah banyak jagoan yang gua kejar mati nih, jurus pukulannya. Pegangan. Iya. Entar, entar. Oh. Lihatin jagoan Pobela tuh. Eh, tidurnya jadi punah. Ayam. Nggak punya rumah. Oh, itu gimana jatuh? Musikin lah. Oh, jadi syaratnya kudu berantem, Bang. Berantem. Gak ada yang lain gitu, Bang, balap karung apa makan kerupuk? Mau hadiahnya buku? Bang Yopi, ini syaratnya kudu berantem, terusin jangan. Terusin, lanjut nih. Bang, kata Bang Yopi, ikan bawal di pinggir kali, abang jual terpaksa saya beli. Musuh nggak pernah Bang Yopi cari, kalau di depan mata, pantangan buat dia lari. Bintang seawan-awan saya hitungin 1001. Nih hari berapa banyak abang punya jagoan? Jagoan Bang Yopi yang bakal ngadepin satu persatu. Pelan-pelan. Eh, ayo kalau warungnya begitu, anak Betawi nggak bisa ngaji anaknya pukulan. Jago juga gerak telur. Buang delman, bukan Bukan delman. Stop, kulitnya, tar bijinya. Biji apa? Mana dia jagoannya? Nih gue jagoannya. Oh, jadi lu jagoannya? Iya, kamu. Bang, nanti lu kenalin gue jagoannya kau bilang masalah bernaik gue bukan sombong. Ulangi. Baik kemarin, 10 orang rebutin gue kagak lari. Oh, lu lawan. Gimana mau lawan asal bangun diinjak, bangun diinjak. Eh, masalah sombong gue juga bisa. Iya. Kemarin batu gue pegang lumer. Wah, batu bata. Batu es. Bang, percuma abang pakai kain kalau nggak dipakai buat sembahyang. Abang di depan saya jangan main-main, tanya abang kayak bikin layang. Bang, Jakarta, kampungnya Betawi, tempat orang cari makan. Gua masih biru ke. Waduh, sukses. Bang, jangan takut rame-rame serdadu karena senjatanya cuma bagi. Nyari kita pengen dadu, kita lihat siapa yang bakal mati. Musik. Tapi kalau ada jagoan masih ada. Tenang aja bang, tuh. Nih gue jagoan nih. Kali kubur. Ajuannya mah. Gua geli. Izinin Bang Yopi pengen masuk. Oh, jadi Bang Yopi mau masuk. Tetap Bang Yopi pengen masuk. Lu. Oh, lu minta dilangkain? Ya. Lu tiduran kan lu langkain. Oh, kenalin gue jagoan Bang Yopi, masalah berantem gue bukannya sombong apalagi tak kabur. Nih perut gua asalkan dibuka 13 jahitan. Oh, baiklah. Khusus buntu. Wan, Kenapa? lu datang siapa yang undang? Lu pulang siapa yang ikut? Lu pilih mati, lu tendang, lu malu. Bang Yopi bilang dia datang tolong disambut. Jangan sekali-sekali dia datang ditantang. Sebab Bang Yopi kalau udah kena ribut nih satu kampung di depan jatuh cinta. Kalau main di pinggir rawa, hati-hati beli. Emang pakaian-pakaian jawara, tapi tampang kayak malu. Bang, gak pakai lama, saya pesan sama orang semua di sini silaturahmi bukan cuma lebaran. Kalau perlu tiap hari dan kesadaran. Ini hari kita berkelahi dalam menang jadi ukuran yang penting kita jalin tali persaudaraan. Bos. Kenapa? Jangan kata Pak RT. Terusin Bang Yopi, tambahin ya. Lanjut. Ingat Bang Yopi ngomong tambahin. Musiknya mana? Musiknya dong. Musik. Hey. Tarik, Mak. Gimana Bang? Jago-jago abang udah pada kalah, apa Bang Yopi sama orang tua udah mulai masuk? Masalah masuk dan dulu Bang, setengah likurnya anak kecil makan gula Jawa. Kalau tadi syarat pertama, sekarang saya minta syarat yang kedua. Masih ada syarat lagi? Masih ada. Apa Bang syaratnya? Syaratnya? Ya. Orang hidup pasti diuji amal ibadah kudu dibanyakin bertahun-tahun anak kampung ayo belajar ngaji lagu si itu pengen ayo dengerin. Bang, kalau ngomong jangan sekate-kate, kalau udah janji kudu ditepatin. Kalau emang abang minta lagu Sike, nih teman ayah yang bakal bawain. Sike. Jalil ya lil Jalil ya lil Jalil ya lil. Assalamualaikum ya ahal kiram. Ji'na jami'an bihurmati ya dal harus. Fatbalu fatbalu bidurhi wassururi rahimakumullah. Ya lil ya lil. Gimana Bang? Silet udah saya turutin, lagu Sike yang abang mau udah saya penuhin. Ini apa Bang Yopi sama orang tua udah boleh masuk? Aduh, kagak sia-sia Bang Yopi datang kemari jauh-jauh, ternyata silat hebat, ngaji juga yang bisa. Ayah cuma bisa bilang sama keluarga, kalau petik daun mengkudu, petik juga batang-batangnya. Kesian dari tadi Po Bella sama orang tuanya sama penghulu udah nunggu, bantahan kagak ada gunanya. Ahlan wa sahlan buat abang. Alhamdulillah.